Croeso cynnes nôl i chi, a chroeso i Marion, siwr i chi. Iawn, diolch yn fawr ti. Reit, maen nhw'n gweithio bod y cynnyrch harddwch clasurol mor boblogaidd ag eriod. Oedden nhw'n wir? Wel, dim yn nifer o hynny nhw yn boblogaidd dros ben, a wedi cynyddu, wrth gwrs, dros y blynyddau. Ond cymryd i rhywbeth fel Miss Pears fan hyn nawr, fe, sy'n mynd nôl i 1817. Waw. Syndod yn dweud. Mi nath dyn o'r enw Andrew Pears sylweddoli faint o ddrwg oedd y cynnyrch o'n nhw'n defnyddio ar ei gwynebau yn neud, fel cwtau a creithiau, achos o'n nhw'n dod i pethau fel led ac arsenic ar ei gwynebau. Wow. Adeg hynny, oedd pobl ddim eisiau bod eu croen nhw'n dwyll, o'n nhw moyn bod yn olau dros ben, a dyna pam o'n nhw'n defnyddio yna. Ond mi nath sylweddoli, wel, mae rhaid wneud rhywbeth lle bod pobl yn wneud niwed iddi gilydd. A dyna beth wnaethon nhw, oedd agor ffatri, ddim yn bell wrth Soho, oedd yn ardal foethus dros ben pryd hynny, a o'n nhw ddim eisiau edrych fel sy'n nhw'n gweithio ar y tir. So dodwyd glyserin yn y Pears, yn y sebon, a wedyn ni, oedd e'n saffach iddyn nhw ddefnyddio, oedd e'n edrych bron, fel sy'ch chi'n gallu gweld trwyddo fe, ti'n bo? A mi ddath e'n boblogaidd dros ben. A ti'n bo pwy nath ysbysebu fe gynta, oedd menyw o'r enw Lily Langtry. O, reit. A oedd hi'n cael ei thalu mewn arian, ond oedd hi'n cael ei thalu yn ôl i phwysau, pint am bob pound oedd hi'n bwyso. Waw, hwnna reswm i rywun i fagu pwysau. Reit te, Iadlu nesa, mae'r enw mas. Mae hwn wedi bod yn boblogaidd dros ben. Fi'n cofio, mynd i'r eglwys ar nos un, a dillad myngu, wastod yn y greio o Iadlu's lavender. Mae wedi cael ei altro, a dyw e ddim yn ogleio cymaint o lafant a beth oedd e, ti'n gwybod blynyddau nôl. Ond mae'n syndod 1770, a ti'n gallu mynd nôl hyd yn oed yn bellach na yna, sef 1666. Ie. Y tân mowr, ond fe, yn Llundain, The Great Fire of London. A maen nhw wedi ffindo peth hanes am Yardley's English Lavender. Wel, wel. Wow. So mae fe'n mynd nôl a gweud y gwir mor bell yna. Mae'r teg, mae hwnna wedi bara. Trwddwr a than yn llythrenol. Reit. Nesa wedyn ni, mae gyda ni beth oedd ar un adeg yn Oil of Ewley. Oleu yw e nawr, a mi oedd hwn wedi cael ei greu fel anrheg gan dyn o'r enw Graham Wolfe yw wraig Diana. Oedd hi ddim yn licio sut oedd y moisturisers mor drwchus ac yn seimllyd. So, dyna beth gafodd hi yn anrheg oedd y fluid bach ysgafn pink yma. A gafodd hi hysbysebu gynta yn y Reader's Digest. Wel. Ie. Sedate iawn. Ond ie. Nawr ten, Christian Dio fan hyn, a'i ware, Catherine, oedd fe, Christian, yn gweithio ar gynhyrchu'r dillad, a mi oedd hithau yn gweithio gyda blodau. Ond, yn ystod yr ail rhyfel byd, mi gafodd hi, wel, sori, y rhyfel byd cyntaf ddylen ni weid, mi gafodd hi weithio gyda'r French Resistance, a mi nath hi gael ei dal, a mi gafodd hi chosbi, ond mi nath hi ddianc yn diwedd, a pan nath hi nôl i Ffrainc wedyn ni, ac yn tyfu'r blodau yma, fe gynhyrchiwyd blodau ganddi hi, a mi greuwyd y persawr. A mi wedodd fe ryw ddwyrnod pan o'n nhw'n gweithio gyda'i gilydd, wedodd e, wel, Miss Dio, a dyna ni, Miss Dio. Gweddill yn hanes. Ni droi at y boes nesa. Ie. Mae brilcrim gyda ni fan hyn. Yn y 30au, oedd bechgyn yr RAF i edrych yn smart a cael rhannad yn berffaith a pob blewyn yn ei le, o'n nhw'n defnyddio lot o'r brilcrim. A dyna pam gyda nhw i enwi the Brilcrim Boys. Ond wedyn ni, yn y 50au, oedd eisiau cadw'r cwiff yn ei le, ond oedd e? Oedd e'n cael ei ddefnyddio pryd hynny. Ond yn anffodus, yn y 60au, fe ddechreuodd pethau newid, achos oedd y Beatles ar ei lle, a ti'n cael y mop top yn dy fe. A felly oedd y gwallt mwy shaggy, a dim cymaint o alw am yr hen brilcrim wedyn. Nawr ten, Cream Puff, Max Factor, ni gyd yn gyfarwydd o hwn. Mae'n ein ydyn ni'n colin lan loft o hyd. O hyd i ni'n defnyddio. Ond beth sy'n neis amdano fe yw bod fe, bod fe'n edrych yn drwchus, mae fe'n cadw'r croen i edrych yn eitha naturiol.
yn dyddiau gorau Hollywood, lle di weid, the golden era. Oedd pobl fel Vivian Lee, Jean Harlow, Ava Gardner, dyna beth o'n nhw'n defnyddio. I'w gadw i crôn i edrych yn berffaith. Mae dan ni rhyw 10 eiliad i siarad beth i Old Spice. Old Spice? Old Spice, ti'n mynd ato? Ie, wel, na fe, ni'n cofio hwn, Tyci, a gweud y gwir, beth Old Spice, na beth fi'n dal i feddwl am. Ac bod nhw wedi trio moderneiddio fe gyda'r dyn cyhyrog yma nawr te, na fe, a'r slogan yw, man, smell like a man. Dwi'n siŵr a gweud y gwir, oedd wedi fi'r hen un. You probably wouldn't be here if your grandfather hadn't used Old Spice. O, hwnna ddweud da iawn yn dweud. Ydy. Wel, mae'n neis tra'r cloc yn ôl, a mae'n neis i weld bod nhw'n dal ar y silffaith. A dyna'n resymol iawn o'i pris ydyn nhw. Marian, cyn i ni gwbla, mae Deryn Bach wedi gweithio ni bod hi'n ben-blwydd go special yna ti cyn bo hir, felly mae dyn ni rhywbeth bach fan hyn i helpu ti ddathlu. Ben-blwydd hapus. Ben-blwydd hapus pan ddawd y ben-blwydd di. Thank you very much.